Ni wirigiro gwakwa mrithiria wa Meru TV ntukwekune na mbere boya iri Jumatano ya tariki 22 mweri wa mbere mwaka ni 2025 kankwato ni kirenteto cia Meru TV muthenya mbita wa tiri mbabu na nyuma ya ura wari mubunge wa Igembe North Maure Maoka kwandika mitandao ni ati kurone bakwatwa ni Brona na Kwenyangwa Kiwendo ndi county commissioner wa Meru Jacob Ouma na liungitenteru kubwithia usonkoni hararitete mukana kire baraba utambia nteto imitandaone na kinya baraba kuthithia maunyu bakoyerwa Italia raki watho. Mwandiki wetu wa nteto Mukirio Nkunja arina riboti. Na kwethera ntuku kwina riboti ya kuringwa ya wagagi bokari Teresa Igembe North endekire ndionga ya Teresa Thanake na arama karika ya ntuku yoro yethirite ya kithithika arimi bakuntuku bakiwate ni bethirite nya bakiwato kinya na kurwa na kinya usunwa thimu tona baso nyingizirwe hai twaria na ndende bare ndira thina kauga ngina ogarare agwe no ndi muthimbo garare acio na ogaso ni muthagora na ngizika mozo ni mutiro yo muntu awanthi na kuma begora bangisi be yaba sukuma mwari ube na manwe na bawo golele nyuma to murathe na oyo gari to murathe baita na betariri ni bakwa kinya baba kwethera bake basuna thimo na kubaura na kubawata kinya ni antu bamwira yo Meru endete atori na riwendekire county commissioner wa Meru na liungete ntere inu Jacob Ouma kono buru atu toriana na borona na ka maginyo azore bagotoriana na batatu thanga tukana be nya bale thinya miunde to ngombe tuye otoriana nabo lakini thaire tonete ri anjabu ndena miaka 30 mundu ogota gumo ngombe ringi tori moborona onto baringera ngombe miunde ne batura batu tarethie miunda lakini ana benu ba Meru iba bakuburingera ngombe miunde ne na iba bakwengana na ngegoro ibego yarenge yoro bibarambiri go ya nombi no thimo ndi ari bata bakiri baura nenya kurana bare ya thimo bakonguthania antu mbia na barethetie na no arethio ba na inge no nto bare arethi baungene ba Meru na Brona iba botuchumbura ari antu bele mo na musinko ngena na nsuma na raibwikete metho atenda ko ni metho akirona ba na wenda masokera ninda abatia njira hiyo. Hakuna tetesi ya kwamba kuna hali ya taharuki ama ukosefu wa usalama katika eneo hili. Tukio ambalo lilitokea jana linahusisha mtu mmoja na mhalifu mwenzake mwingine, na taarifa tulizo nazo ambazo zimethibitishwa aliyekuja na kuvuruga watu ni mtoto wetu Mumeru, wala si watu kutoka kaunti jirani, na tayari kitengo cha usalama cha DCI kinamtafuta mhalifu. Na kumania na ripoti ya tongoria bamwe barabandikita kire mitandao yo hate polisi ni bai makanuki ya kuandikithia ripoti taiji ende miario ni kanuki tupunene. Kasemekana ya kwamba polisi wamepewa amri wasiandikishe taarifa yoyote kutoka kwa watu ambao wameathiriwa. The police and other agencies are doing very good work. We should not discredit them kusema ya kwamba ati hawafanyi kazi. Bado te muntu kwirwa ta ripoti nonto nanga wo wengwa nonto ngekoro bokera akorobo muntu ate kwa nto munde nonto akawo woni nto merio weta mbua nintekero embe tambe ngwa musie lakini no bati kuoge ngwa musie jora nonto kogotu wagira na cio ya munde ne yuro yo inde kwa ya mwana unda amurire pikipiki to itino ya moyo mwanka kambene to ripoti na to abaumbi to eta no mwanka sibitari mutwate kumau MCA weto no na arejera mbejera ko musie atoka matarenge ato endi mwanka mono weta bwetheru ithimi na gwatweka ate na thina no eriko na rogerero rengi mbogirira ndaringirwa thimo ni OCS ndaita mwanka kambene kwandika statement no riu kire county commissioner Meru Jacob Ouma kiari na tete mukana yo munene kire barabota onyeti siasa kire manto yo kariam viongozi ambao wanataka kuchochea na kuweka impression ya kwamba iko hali ya sintofahamu, yani there is anarchy, watu watoke waende waandamane. There is no anarchy anywhere. Na the DCI I have instructed wafungue file na moja kwa moja wenye kutoa hizo taarifa waandamwe, waje watudhibitishie, watuonyeshe wale watu ambao wametekwa nyara, kwa sababu mtu akitekwa nyara anakuwa na jina. Kama anaitwa Purity Mukami, nasemekana Purity Mukami ametekwa nyara, ako na familia ambayo inasema mtoto wetu ametekwa nyara.
Na sasa hawa wanatekwa nyara ambao hawana watu na hakuna taarifa na hakuna ripoti. Wanatekwa nyara, ni upepo inatekwa nyara. Na hakuna mtu atasazwa, hakuna mtu ambaye anakuwa juu ya sheria. Sheria itadumishwa na lazima tukomeshe huu mtindo wa watu kutaka kukoroga watu. Siasa ziko bado, tuwachane na fitina. Keep politics out of security matters. Nikiripotera Meru TV kuma Rwanda Rothanaki Gembe North, Beta Mukiri Onkonja. Iboya sana mukiri onkonja nontu bwa ribotu na njira inkinyaniru. Na tutana mbere na nteto sietu hakari na tori bakirigi cha wondi ya mukodhima Tharaka North bari na ikeno nyuma ya mubunge wa Mwekuru kaunti uje Tharaka Nithi Susan Ngugi Mwindu kubekira mataa thokone na kinyakiritwo kya borisi kuluki Mwindu na ikite wirane boso kya borisi kiritwo kiu. Mwandiki wetu wa nteto Ndagara Waiguna na utariria nkiluki. Asanti mono Ngugi Mwindu ndagoye kaire utoriongera bai twema borekere na muntu akethi kumaga atitinda gotirwige tinko karo mwinjoka ingena na nkatho inene kiria ngari na bara na ringi biashara ntereja kirigi chawandia mukodhima nyuma ya mujumbe wa Mwekuru wa kaunti ya Tharaka Nithi Susan Ngugi Mwindu kubaruta karibeni ka Mwindu karabatwire kuma nthiguru iraombwa aratigite akubaikira mataa kiri kambi ya borisi gwamwe na thoko cia guntu guku na emundi tukena muno kirigicha tukionaga au turetera gweru kambira ya thamirwe na askari petu na tutiko meimbi no nto bathamire turenerwe twerwa ati netatwika range stand ati tatwika ngazetendi ende na ata yaka go CDF tembi etenga zetendi ko tureona torongo na mama no ratwira uma no ntora twiria atwira turetera gita na gwabwe munda kuruthata au turetera ko wito kuone nyatwika gavana kama maendeleo maingi makaya aratwirira twire nyaskare na gwakikisha bakethiro bari agakirigicha manager wa kirigisa kwe wankerete mono ntu Susan Ngugi twathugana ya nomba na yete gutwonkia miromo bantu bagonkania lakini ndio gugu twesawa mono na community yakwa eukara bwega antu bakama bwega ende na batina wakinya kuragwa na taimbie no riaga ugu bagachoba free kitakireo chairman wa Kiricha market aga gita chuzaina ya gorogoro nembi kitagi kuya na gikumurika na ntu twina challenges imbinge more ya kuwa gutena askari antu kuiya ya wogu mburi kuiya gwa ene gweti askari baya nuntu ria bari batutethagia muno wakara boya muno tukena muno nuntu thaino kiraritie na gisasawa na itukwirira mantu mane makaruthwa nkuruki au narakari baba baugite gutire nteri yao kurega kumugwata mbaru kirithurana bia mwaka wa 2027 tangavana wa kaunti ya Tharaka Nithi nontu no akurugunya mwanka maturani kuthikirekerera ugiakari arikira aga nekire kagureni na nekirite orende karutini na ndanje ni stiro nekirite kogu Mwekuru ena kiao nontu na kuririkana antu bara batige tatio to karata antu bantigwa nontu tutikona taka twino tongoria turiuga inya akurukare governor nontu no tukwenda twika governor tukethirwa twina stima guku gwetu definitely nunio ndariri ya mbere yo tuonia mama no tuyari nontu emundu okegwa turetera gitagwa bora atwirire goro na taskari nyabata atai turetera yode ari bugan kuchuchari Ngugi Mwindu namutethia mono bai kwa na turirikana antu bakirigisa baruga bondi bakenete nontu kinya bo ekeno egoro ajira twira no twekera kita ne munde twina kyo thaini tumurikirite thaino no nde thaino nkimurikite na borisi kaya na itu aterete nontu atie na orongo mamoyo kuringana ta ke biashara muno ria antu bamurikirite biashara bakomba kurutha batena guaya mathakinya 24/7 ira etukua inyo injira biashara yende unike na antu bamba gwitethia bonge kinya business ukauyo takumaka nuntu tie wamba na amba ende bakewa bagikuthuka nuntu tie mwambu andaga gweru endaga Mwindu na ende gweru bukuonekana kututa biashara gutena thina na amba nabo bakanyia na bagakuthuka ture antu wakirigicha tukera mono na Susan Ngugi Mwindu kethora gitikwo kwandika gavana
twina agwa twa support mami wetu ngurugi bakiuria atongoria bathure ko bakinjithiria mirandi ya maendeleo maturani no ntuike babathurire na ti kwethira bakeba gukumana na kana 50 rira baremwo igukinyia maendeleo nturani aya tio turiuga mantu machiringi gana tutikwenda chiringi gana kairi kana turetigeria ntura ko akonta maendeleo gaki no tutende turaya tukana chiringi gana tukarenkera bebutera kino tie maendeleo turona by the way lakini for now tukiona maendeleo gutu isasawa ngitumba kuromba na kwa gitagi kuya nyomba chongo itina stima ntukuromba kinyastio stima chekiro nyomba nikenda akaliba kirija bakara bwega stima tosienda monono nto twenerwe baba inge batiena stima lakini nkona mamojo enagwira no ajete kuma gĩcigo mbunge kĩa Tharaka ngĩribotera Meru TV rĩtwa Kambĩta Ndegera Waigũna. Na arimi ba Meru ni borito soki kwa sebia mianga na beki ntwere myundene bakiaria biashara ba mianga dokone ya Maua Igembe South ni bawete kureno wati boy kwa sibi kudira nonto Anthony Barekete kubianda mariki wetu anteto murithi waba arina riboti Mikwachie ya mianga ni wete nkuma inene ajandene ya Meru irerikiti gutonya thokone na njirenge ya mwanya muno ikimenyekaga ya chanja aria antu mumirite na ndina kumendia na njira inene chanja wewe ga kominga mbao kama chanja wewe endie bayo bakiaria bari thokone ya Maua ni baugite ati mianga ni twikite ni kunyia myundene no ntubu bakuri arimi nikenda bakomba kurima kuruki na mianga nikende komba kuoneka ire kwendeka na wingi muno ndene ya taunine unde mwendio mianga na miange ambeta kuria myundene na baba ige na Maua bameta chanja na antu iba miendete muno lakini antu bate kwenda kura mianga kuringana ora tokwekari baliuga ibokira kuri wa impala na kiona gwe kwa yonde yale yonyaira ende babu bore antu bara na minda yibu batere kwa anda ikwase na nyamu na yethera kekerie nyampio na wekira midlo itoinya ndene mwiri ende kabwasi omya kwa ande kwasi na iboya nabo aria chanja kana mianga ni bogite ni tethera ya mwiri na njira inene muno untubu ntukimbithire te kumenya ibabaterwo kuita thokone na kwigurira mwanga muntu ageta ijuru marumaga anite kwawe biare jawatane ne antu bara batane lakini antu bare bo batemiona irangwe bo nya biare kere kuanda wa sanja kayo gaira mwiri inya sanja yo gaira ndomurome inya na nyamuka nusuma mwito unoge da uneki njara kana kuru tu wata na inya ande kerome nanga ore nyamukorokwa ore nyamukorokwa eta ke muno sangera ina kasiam ake jointi ke kaira yani ukethra yani na power na alafu atu kwa sibi oyo aga goyabyo onyo turiya era onto ya igande atura tumukamatire aya banko yoro mandebu yo samura mwere ndipo manda mwakiwa yachanji mtomokana mtontomrume nikira kuromba anto ibande mianga no to mianga wetirite igintu gika kiabata muno ndene miturire yetu na nyamiri yetu murithi wa banki reportera Meru TV ku majamiri kone ya Igembe thokone ya Maua chanja waba naro ari waziri wa kithomo Jacob Kaimenyi mbunge wa Central Imenti Kilimangushine na mbunge wa Mwekuru County ya Meru Elizabeth Kailemia imatariritie mathina kathumba yarayarekirirwa ngirwa kithomo muno kiri class kya grade 9 ibameneretie thirikari no ntubwa kuri okinyanithia wakibwa class kya grade 9 Jeff Gituma hari na Sionkeloki kiri rugono rwetu rwa mwanya ntuku ya narua ni tutegerete bunene mathina na bokurukira mono ba grade 9 kirasi kiria kiambiritie mwaka juju kuma kithomo gikieru gikwija
ni aria tukiaria na bamwe batongeretwe ni Jacob Kaimenyi uria wari waziri wa kithomo Kenya atariritie wagi bwa kirasi kia grade 9 jathina nene kiria aritwa ni untu kinya bugwati mbaru ni kirima Ngoshine mujumbe wa Central Imenti gintu kingi kinetu muno ni irasi kenda tumba kwitana na betu wega twathiria kutha twina aritani ikutha twina irasi bibiega biratukomba gwitana ana betu wega ma yana ndi wategera grade 9 kurari na debate antu kwina nkanja muno ketha grade 9 kana junior secondary school na ale buri kutheri ndene secondary school kana ndene primary amona boburo debate utekethirite kwaria uma lakini kiguni kira kinetumi muno ni irasi cia grade 9 iteaki thirikari iteaki itethiria ta gwakwa as we are speaking kwina chukuru nkurukia 86 primary schools na kiri 86 primary schools 84 chiena grade 9 tutiraka 40% ya schools iu nonto thirikari itarekererie mbeje CDF chia gwaka irasi biu chonde. What I have done is that kinya that little money para percentage kara kedera ka emergency we are praying God kuti emergency kona kana ndene settlement ura kugwijana irasi beta ruo bioro byokoboka nento bingeja biwo nonto that's the money I have applied part of it kiri gwaka grade 9 bungi kuma kire atongeria baba ni ure irasi bya kibite kukinya kiwango kira bikibatere gwaka na nare irasi bibi bya ki bithirite bigitumira mbeca cia ngugi ingi endete mbeca cia irasi kirasi kia Nguchia primary school na Gitugu primary school imbeca emergency ndiratumire gwaka. So what I have advised and what I'm advising our headmasters, ibake make shift kinyake thesha mabati punga kiana bono wokara as we proceed to secure money chagwa good classes. Thirikari ithogani what to be done araka ora kuombekeka ituke every school the 86 primary schools then settlement kwina grade 9 neri well equipped. Ndirone ndene ya TV icho ninyegoro ndona gwe sukuru ndene Kenya itina irasi bya grade 9 na irasi bibi inyala biyo bimwe ibya mabati na damu no mtu mwana umete klasi nega tukeka maiga gitena potholes klasi ke kega muikia mabati ne mabati yagire gutu mabati yagarukire rangi mwana wau akaigwa kuthomera klasi ne kiu kwaria uma ontobonge ndone bakurigarie muno atinya skuli imwe inegoro barathi mairwa irasi bira bigakwa ni atumba kuthima kirasi kira gyakwa igoro na ana barachokere skuli igoro kanecho zai manto amathuku muno ni nyaga thwa chitio antu baburi kutwa mbinu pakagwatanira vyovyote kuhakikisha mwana wonde akwambiria skulu atina thina. Kengi kuma kire ataramu baba ni bakuga kithomo kiki kinya kwaga irasi thina ingi irumirite arito baba ni kwithira batina mauku na kinya arimu bakung'ana. Kintu kiria au turi nandi kuona kina thina muno ki ona ri kithomo kiki kiega muno kwaria uma ni kwithirwa tutithuranirite bubwega ma kwithuranira na kwikuthithia atha wa mbere ikwithirwa twina arimu
arimu ba kumba gwitana competency based curriculum ninkuthania nari twitanite arimu ti baba ingi sana baitanite kithomo kio mbere twambiria bwajaire ne kwithwa twina mauku jandiki bubwaga ni ataramu kena na betu ria bakwethwa bakithoma kithomo giki gutithwa kwina thina lakini kuona au inyau turi nandi mauku ja yandikitwe jating'ani wa mbere rona ruarua ndona yandiki ndena mauku ja kwendekana yandiki ndene ngazeti ruarua kiumia kithiru arito batigerie ntuko intare mono bambiria bachoka skuru manto ja ukegoni ja buri kuza jambiri ja thuraniri kambere au kenda ana bomba kwambiria bubwega tondira to kuga mwana umite murathanka jane ngo na gunchiariri kana guntu kungi Rwanda utina inye irasi mwaminya bite stima skuru mwanya stima endi uriga mwana aitanwe manto ja ukonia stima manto jange ja jau mwana uri asindana na mwana ura umite Alliance ura umite Kenyae umite skuri nene Kenya asindana na wata isitosha kwento getagwa laboratory kintu kurambomba kuga kina dina muno turi nandi ni laboratory tutinacho nacho ne atatomba kutivia twatetherio kutha kwina laboratory kwina ici etagwa mobile labs iriro anera etagwa Kenya Equipment Scheme mobile labs tekaithuki na kwenda kuromba atongeria basukuru chietu na Kenya musima bara batina laboratory jaitu batina laboratory ya kawaida ibete bagure laboratory iu nikenda na beto na bochindana kana bakugerua mantua kemia physics kana biology bethiro bechindana bena uwezo bumwe nande kiuria nino kwaria uma nuntu kirima nguchine ariuga batina mbeca cia gwaka irasi ni ara nawe mujumbe wa mwekuru karambukeire mia chokeretie nkatho thirikari ni untu bakurekeria mbeca ici nikenda cigaka irasi bibi. That 93% it may be in other places. I am not Ombere Kipsangi akugite PS. I hope it's not a PR, public relations, because that 93% it may be in other places, but Central has been abandoned then. Wakwa iteku. Kutika ndarugura kinyaki mwe. Kutika ndarugura. Tiga bimba kite the 40%. Bila thirikari ongwe bwiri kuthen derivate, it has not come. Unless if it will come. We are praying that it will come with this supplementary budget which we are having the moment we open parliament. Nandi kirasi kia grade 9 bese ciumite ni bronera ora tubaciumangitie indi no bathithinya ka tent bakagura ka tent for the meantime kirasi gikinya gujura we gutiaga ora muntu omba kuthithia nikiete muntu etre skuru kou ankobwira bwethera bwena subira nuntu mantu no ajetete jaibuja na gintu kaumura gikero no monka kwethera kwina kira gitawa teething problems. Kiripotera Meru TV kiri rukono rwa mwanya mathina rwang'ine rwa kithomo. Riboti ni atukinyithie muthiayo nteto cietu katho cia mwanya kiri barabonde bombo kinyanithia nteto cia Meru TV muthenya ngakondera kaita kathongi kauyuri ni tharimo bia murungu mwene nya beta watiri mbabu